Apni first prize lagisile to 80 lakh se pabo de, 1 crore na pabo kitabe. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Apni khan sob bhal ase koina biswas kuri ase. Kile koile moi aji to kiba ekta sharing kuribole ahi ase. Kile koile bishi interesting ase. Kile koile Nagaland te 1 crore la lottery ahina ase. To kina hoina 1 crore pai, kiman pabo 1 crore paise koile, ki la digit number sob lagibo lage. Aro kina kina ase moi, aro ami khan kiman kamai na ase, kiman loss khai na ase ami. Kile koile Nagaland te to notun ase, ami khan karne to bishi purana ase to. Kile koile ami khan bi bishi khaise, kama bi bishi khaise, bhal phela bi bishi phelaise. Etu karne bhal pa hunibi. First prize hoise koile to apni khan 1 crore kina lagibo koile to, kile koile exact digit number hobo lage. Ine example ekta 26 hobo, tate 26 hoise koile to tate A thakibo, ena digit thake, A, B, C koina Z tak thake. Tate etu piche te apni la number lagibo, digit number 1, 2 na, etu number lagibo. Ena hoisile apni 1 crore pabo. Nohole to number ekla lagise koile to toi ketia bi 1 crore to napabo. Ketia hoile bi, hoile digit number pura milibo lage, A, B, C thakibo, ne 1 thaki na A thakibo, ena la digit number pura milibo lage, ena hoisile apni 1 crore pabo. Ekta piece te. Kile koile tate lottery to alag alag ase. 5 sim thakibo, 5 sim thakibo, 10 sim thakibo, 20 sim thakibo, 25 sim thakibo, 30 sim thakibo, 50 sim thakibo, 100 sim thakibo, 200 sim thakibo, 300, 500 sim bi thake. 5 sim hoise koile to tate panchta number thakibo, hoile bi alag alag number thakibo, 5 sim te alag alag number thakibo de, same number na thakibo. 10 sim ase koile to 10 piece pabo, 10 piece pabo, tate duita number thakibo. 25 sim hoise koile to ekta number thakibo. Ekta number apni tate second prize lagise. Second prize lagise koile apni ekta number te 9000, 9000 pabo. 25 piece laga, 25 piece ticket ase na, etu la sob 9000, 9000, 9000 pabo apni. Aro 5 sim laga tu kiman ase koile to apni 9000 lagise koile to apni 45 pabo na. Enaka la ase, enaka thake sob jaga te. 5 sim hoise koile alag alag number thake, 10 sim hoise koile duita number thakibo, ena la na. Aro etia 25 sim te koa nishina 25 piece thakibo, tate 9000 te lagise, second te lagise koile apni ekta piece te 9000, 9000, 9000 pabo. Enaka ase. 50 sim to, 50 sim bi ekta number thakibo. Lagise koile apni, lagise koile, second te lagise 9000 pabo. Third te lagise koile apni 450 pabo. Ekta number te lagise koile. Apni 50 sim loise. Ena hoise koile to apni ekta piece te 4500, 4500 pabo. Aro ekta ke to same ase etu. 25 sim, 5 sim loise, ena hoile to apni kiman pabo tate? Olop pe pabo na. 10 sim loise, tate bi olop pe pabo, 1000 plus pabo. To 25 sim, 30 sim ena loi kena jaise koile to apni aro etu para niche la bi hoi pili, niche la hoile bi apni same pabo. Kile koile 25 sim apni ekta number ase to na, to 250 lagise. To ekta piece te 250, 250, 250 pabo. Last ki ase koile to same ase etu. Hoile bi kile koile kiman kiman ase najane na. Etu karne ni khila khan karne koa la ase etu. Khila khan to jani thakibo. Aro last consolation to ekta piece te 120 ase. 120 ase de tate. To 5 sim hoile kiman pabo na? 10 sim hoile kiman pabo? Ticket para jani jabo etu to. Ene hoi jabo. Hoile bi kile koile kheli ase, kheli ase, olop jani na khelibi. Kina ami khan kiman khai na ase, kiman loss khai na ase, aro moikhan kiman luck khai na ase, last te jani jabo. Skip nokurina sabi last tak, video to bhal pa sabi. Kile koile, ketia lottery attack hoi jaise na, lottery attack hoi jaise, kheli, kheli, kheli na, ek din te 10,000, 15, 20,000 jai ase. Koile ketiaba to nin nalaga la din bi thake. Ketia bi gumabo napala rati bi thake. Kile koile jai ase, jai ase, jai ase. Kiman luck jai ase na. Ketiaba to gumabo la din bi nathake. Etu karne bhal pa hunibi, bhal pa sabi, aro last tak sai dibi. Aro kina ase koile to etu lottery la to pa to pabo. Ki jane, apni kali bi lagibo pare 1 crore, posong bi lagibo pare, nohole ki jane 4-5 years piche te bi lagibo pare. Ekjon na ekjon to lagibo, ekdin to. Nagaland te bi lagibo. Laga toh lagibole ase lottery toh, laga toh lagi thake manu bi, hoile bi kun iman manu ase, iman crore ase lottery toh, kun ke lagibo ki jane, kun ke likhi na ase ki jane etu. Apni ke likhi na thakibo pare, ki jane alag khan ke likhi na thakibo pare, 1 crore lagibole. Laga toh lagibo, ek din toh Nagaland te bi. Hoile bi kiman sal piche te lagibo, kiman mohina piche te lagibo, kali pisung lagibo, ki jane. Etu Christmas la opor te ase. Etu janibo lage. Kiman kheli ase, moikhan kiman lakhs phelai na ase, kiman khai na ase, etu jani jabo, moi koi dibo. Kile koile moikhan toh itya khela nohoi. Bishi deri age te bahar te kheli thakise moikhan. Kolkata te kheli thakise moikhan. To tate toh bishi purana ase etu lottery toh, itya la nohoi toh, hoile bi Nagaland te this time ahi ase etu la toh. Etu karne Nagaland te notun ase. Etu karne kheli thaka khan aro nikheli thaka khan bi olop ekta limit ne time pass kura nishina ketiaba na lobi. Morning sam, morning sam loi thakibo. Ena hoishele tui poisa iman lakh lakh phelai ase. Din te ene 40, 50,000, ne 20, 30, 40,000, 5, 6,000 ene phelai ase ta. Kishia pra khelibi, time pass kuribi, kheli ase koina khushi khushi nikhelibi. Kile koile moikhan bishi deri kheli na ase, moikhan 2, 3 years continue khelise. Etu piche te aro ketia jabo, etu time te moikhan kheli thake. Etu karne moikhan kiman poisa phelai na ase, kiman khai na ase etu kobo. Moi la friend khan 1 crore ekta paise, moi la friend ekjon. Pa toh paise de. Lagise, pa toh paise. Aro planes khan bahar la state khan kunba pai thake. Pai thake, pa toh paise. Hoile bi kun ke lagibo ki jane etu toh. Hoile bi ekta limit, ekta time pass na, time pass he kuri thakibi. Nohole iman serious jaise koile toh, rati te ghumabo la din bi nahibo. Napara la din bi ahibo. Ekdam afsus laga din bi ahibo. Ketiaba toh, are ki hoise na, nijor la gao te bi, nijor la bhabna kuri jana, poisa phela la bhabna kurina, ek din toh apni la bishi afsus la din ahibo. Continue kheli thaki lagia nai koile toh, etu karne hushiar pra khelibi. Kile koile, moi kunba lagi ase, ene 4 lakhs, 5 lakhs toh moi la friend toh lagise, lagi thakise moi la friend khan bi. Lagi thake, ene 1 lakh 50, 70, 80, 90,000 lagi thake. Hoile bi ami duijon kina khelibo lage, Nagaland ahi ase etia toh ekta limit pra khelibo lage. Kile koile toh limit nathaki khelile toh ki jane, apni kiman thaka manu hoile bi, ki jane, ek din toh khali bi hobo pare. Etu pra hushiar pra khelibi. Kheli ase koile bi, aro nekhela khan karne bi ekta limit pra khelibo karne ami sob ke request kuri ase. Kile koile ami 4, 5 lakhs phelai dise. Pabo naki, pabo naki, pabo naki koina. To iman sal khela piche te ami kha toh kiman ase koile, ami 15, 16,000 ne khaise. Khai kha nai. Iman poisa phelai thake, din te ene kiman phelai thake na. Phelai ase, phelai ase, nalage. Ketiaba toh nin bi naha hoi jai. Ene hari ase, hari ase, ekbar bi nalaga na. Ena hoi jai, etu karne hoshiar pra khelibi, Naga manu khan, Dimapur, Nagaland thaka manu khan, olop hoshiar pra khelise koile apni iman loss nohobo. Khaise koile loss hoi nathakile bi ek din lagise koile ami recover hoi jabo. Enaka la ase lottery toh. Manu lagi ase, manu kheli ase koina ekdam heavy nakhelibi. Time pass he kuri thakibi koina ami khan sob ke request kuri ase. Ami toh 4, 5 lakhs hali dise. Iman sal kheli na aha toh ami 15, 16,000 he khaise. Olop olop consolation te lagi plus kura la, plus kura la ase etu bi. Ami la loss bhabna kurina ketiaba toh, iman jaise na hosa bi koina. Ami bi ne ketiaba toh regret hoi jai na. Etu karne regret nohoa age te lottery la toh 1 crore laga pabole ase, pabole ase na. Pabo, etia pabo, etia pabo nishina bishi nephelabi koina ami sob ke request kuri ase. Moi la video toh iman te khatam kuribo. Next video log kuribo aro notun ase koile like, subscribe, share, bell icon dabai dibi koina sob ke ami request kuri ase. Thank you.